Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal 21 thŭn đăo C. Tơlơi pơđok Markô 6, mơ̆ng 17 truh pơ 29. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kơyua dah Hêrôđê pơkiaŏ laih arăng mă Yôhan hăng tling ñu amăng sang mơnă. Yua kơ Hêrôđê dŏ kơ Hêrôđia, bơnai Philip adơi ñu. Kơyua dah Yôhan laĭ laih kơ Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ bơnai adơi ih. Yua anŭn Hêrôđia reh kơ Yôhan, kiăng kơ pơdjai ñu. Samơ̆ ƀu dưi ôh, yua kơ Hêrôđê huĭ kơ Yôhan, thâo ñu sa čô mơnuih tơpă hăng mơyang. Anŭn ñu dŏ pơgang hmư̆ Yôhan. Hêrôđê hmâo lu anŏ pơmĭn, samơ̆ ñu ăt khăp hmư̆ ñu. Truh djơ̆ hrơi anŭn, hrơi tơkeng kơ ñu, Hêrôđê brơi ƀơ̆ng huă kơ ƀing pơprŏng, ƀing khua tơhan hăng ƀing tha plơi amăng čar Galilê. Anai ană dra Hêrôđia anŭn mŭt suang hăng pơmơak laih kơ Hêrôđê tŏm ƀing tuai ƀơ̆ng huă. Ơi pơtao laĭ kơ dra anŭn: Rơkâo bĕ hăng kâo hơgĕt ih kiăng, kâo amra brơi. Hăng ñu ƀuăn laih kơ dra anŭn: Hơgĕt ih rơkâo hăng kâo, kâo amra brơi, tơl hăm krah čar tŭ mơ̆n. Dra anŭn tơbiă laĭ kơ amĭ ñu: Hơgĕt kâo amra rơkâo? Amĭ ñu laĭ: Akŏ Yôhan Pô Pơñŭ. Ñu ječ mŭt mơtam pơ ơi pơtao hăng rơkâo: Kâo kiăng ih brơi mơtam kơ kâo akŏ Yôhan Pô Pơñŭ pioh amăng jam. Ơi pơtao bơngơ̆t biă mă, samơ̆ yua kơ ñu ƀuăn laih, hăng yua kơ ƀing tuai ƀơ̆ng huă tŏm ñu dơ̆ng, anŭn ñu ƀu kiăng hơngah hăng dra anŭn ôh. Ơi pơtao pơđar mơtam sa čô tơhan hăng pơđar ba rai akŏ Yôhan. Pô anŭn nao čŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă, hăng ba rai akŏ Yôhan amăng jam brơi kơ pô dra, hăng pô dra brơi kơ amĭ ñu. Ƀing čuăt tui Yôhan hmư̆ gơñu rai mă drơi Yôhan hăng pioh amăng pơsat. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, ơi Markô čih glaĭ boh hiăp Khua Yang Adai. Sĭt mơ̆n ta thâo yơh, tơlơi phiăn hiam hăng tơlơi phiăn sat, tơlơi phiăn djơ̆ hăng tơlơi glaĭ, hăng soh hăng ƀu kơkuh kal. Anŭn yơh hrơi anai, ơi Yôhan sa čô pô mơyang thâo tơlơi phiăn lĕ djơ̆ hơdră hăng tơlơi tơpă. Anŭn ñu ƀuh ơi pơtao Hêrôđê anai, yua kơ dŏ kơ bơnai adơi ñu Philip. Anŭn ñu ƀuh tơlơi anŭn ƀu kơkuh kal ôh. Yua anŭn ơi Yôhan, ơi mơyang Yôhan ñu laĭ. Samơ̆ ơi Hêrôđê ñu rơañ mă krư̆ gơ̆ ƀơi sang mơnă laih anŭn Hêrôđê hmư̆ tơlơi anŭn mơ̆n ñu areh kơ Yôhan kiăng kơ pơdjai ñu. Samơ̆ ƀu dưi ôh yua kơ ơi pơtao thâo ñu ơi Yôhan mơyang hăng tơlơi mơyang ñu. Anŭn yơh tơlơi ñu mơgang lui. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi mơak. Mơak đơi kơ Hêrôđê. Anŭn ană dra ñu mŭt suang. Kâo ĕ, hơgĕt ih kiăng hăng kâo? Hơklah čar tŭ mơ̆n. Anŭn pơmĭn rai pơmĭn nao. Tơlơi hơklah čar hlŭn đai wai lăng ta, ƀu kiăng ôh, pơ kơ anŏ areh, anŭn ƀrưh mơyah, khăm pơdjai hĭ ơi Yôhan mơyang kơ anŭn rơkâo, pioh amăng jam hơgĕt hmâo tŭ yua tơlơi pơmĭn. Samơ̆ yua kơ ană mơnuih ta areh yơh. Laih dơ̆ng ơi pơtao tơlơi hưp ham. Ta pơtao thâo yơh tơlơi soh hăng glaĭ. Ơi mŭk adơi ta, ta dưi dŏ. Anŭn tơlơi glaĭ ih soh anŭn. Samơ̆ tơlơi hưp ham ngă kơ pran jua. Tơlơi tơpă gơ̆, pơdjai gơ̆. Anŭn ƀuh rơđah tơlơi soh sat ană mơnuih. Ƀu kơkuh kal ôh, tŭ tă ră anai hrup mơ̆n. Khua Yang Adai pơtă laih tơlơi hiam, samơ̆ lu wơ̆t ngă tơlơi sat. Anŭn kâo Ama Adai pap ñai kơ adơi amai adơi ayŏng hăng pran glaĭ tơlơi soh sat, tơlơi hưp ham ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀu thâo abih ôh tŭ nanao. Bơni Ama Adai, bơni Khua Yang.